kaprek aputhak nangchesong vangbomlo. Pini an ha, an deng chedeng ma lapen kopi aputhak si Hemprek aputhak la non Karbi Anglong Autonomous Council kachedun aphan tumi kopisi lamthe kipu dunji ma lapen tumi kopisi non labangso Hemprek aputhak kachedeng pon. ASDC 1986 17 May amahang pathekdet pen ASDC, KSA, KNC joint movement padoponlo. Even NC along tame, NC Student Federation, DSU, Dimasa Student Union, alangtum chelangpet pensi Karbi Anglong NC aphan isi autonomous state mate 244 article laso implement nangji aphan Assam government lapen central government aphan itum demand pon papadolo. Create nangpo, autonomous state pado ma nangpo. Lasi laso kachesong, rat kachesong thurpak pen ajok rat atum kadokave tame sacrifice, alangtum kadokave tame chinilo. Rat kadokave tame laso kachi-un, avi aphi kachipi pensi laso kachesong pen ajok, rat kachesong pen ajok 1995 1st April arni abangke central government Delhi along movement organization ASDC, KSA, KNC, NC Student Federation, DSU atum ahin pen lapen central government lapen state government atum ahin pen isi lu lamdon chitu MOU. 30 department tame Karbi Anglong NC aphan Autonomous Council aphan isi vanlo. Amen ta aphrang Autonomous District pu, aphi ke Autonomous Council. La-an vanlo, laso ka-implement ji aphan ta MOU ta papadolo. Si laso atengsi non pu tame ASDC, KSA, KNC ahin pen abangke isi joint movement non ta nangchesongbomlang, athema 244 A article ateng ke implement melang. Laso, lasi non pu tame nangchesongbomlang. Lasi ASDC, KSA, KNC ahin pen non tame joint movement nangvangbomlang. Lapen ke Autonomous Council ahin ke madu a-government le do ba present BJP led a-government lo council along tame Autonomous Council. Sitame nelitum ketheklong abangke Karbi Anglong power tame pachiru-et asonsi theklong. Appointment tame third grade, fourth grade ta appointment un-e. First state government ahin pensi Assam Dispur ahin si appointment kipi, la nang tame itum kadokave tame chinirapdaklo. La-an apar tame department tame kapachirui, kaprek kaprek department apet total implement tame non pu tame klem pakak kelang, klemklelang. Lasonsi itum thekdamlong. Lasi nelitum non akehai Ronghang Sahu, Tuliram Ronghang Sahu akehai si council chief executive member lo. Alangli kadokave along ta puji, rat a-meeting along, along kaprek kaprek meeting along tame, rat amepi along tame puji. Te netum ta Hemprek hangbom, Autonomous State netum ta hangbom. Sitame lake hala rat atum lo lam kejoi si kipu kangcholo lake. Alangtum BJP a-party pu tame non pu tame chingvai cherai delang. State district committee along pu tame dak Karbi Anglong district along cherai de. Ningjeje puthipthe. Lapen state BJP do cherai de, central abang heloving alam lo. Lasi alanglitum ke pulote kacherai thuji kali. 2000 aningkan pen AGP do puno no tame alangtum dora pelo mati. Alangtum ke 244 article ke scrap pavidana po constitution along pen. Lasi memorandum kipi central government aphan. Nangtum chinilo mati, and hala Kashmir along le 370 article le ke scrap det. Hala nangtum tame chinilo. Laso atengsi dak tame Autonomous State pi kali, 244 article tame kepavirsi nangklemlong. Laso nelitum thekdamlong. Sitame rat atum, nelitum choningri atum, te ASDC, KSA atum ke kachesong ingtonte, aphrang pen tame itum nangchesongbom, rat thurpak nangchesongbom. Kevangbom apor tame itum ingtonte pi itum chesongponji, chesongponji, 244 article pen Hemprek longle tik ke. Like. La non MP election nanglele aphrang itum ASDC ason pen Hemprek ta pini kejongdun do. Lake kejong Hemprek apharman ke kejongdunde pu alam avelo. Kaike itum kepubomlo. Akimi kejongdun alam avelo. Implement nangpo. Itum MLA atum matunde dak lam itum dolo ma, assembly along. Parliament dolo itum arjulongle. Alangtum ketoi kopilo, rat atum ketoi ke. Rat kesung keboi ma Autonomous State kangchir. Hemprek apharman atum dak pa assembly along ningjedun nangpo. Hala dak ke ningjedun nangpo mati. Dak rong, dak Bokolia along, hadak Diphu along nangningjechot ke ale avelo. Alangtum Dispur along, hadak Delhi alongsi ningjedun nangpo, ningjedunde alangtum. Amen pudun nangkok po, dak tame bangphli MLA do, Karbi Anglong tame. Hadak NC tame inut do, MP ta inut do, Horen Sing Bey akehai. Lam ta ningjedunde lo, kap term tame kijutlo. Non kevangbom April achiklo ke, April May achiklo ke election nangdopo. Lasi nelitum akimi kejongdun alam avelo, la latum, laso Hemprek apharman ke prapjin pen nang implement pi sote mesenpo. Lahei lo. Lapen ke neli ningje tum, je nelitum pini ke, ilitum kadokave chinirap pelo. Land Karbi Anglong Autonomous Council pen land policy aphuthak si deng program ningpo along along kaprek kaprek tame awareness program ningpomlo. Kar Bokolia district chot kelo, Hamren district, Bokajan district along kaprek kaprek tame program itum dengbomlo. Aphi keklembomji. Mo pen alangtum arjulonglo. Alangtum land policy order ateng 25 June laso kepaklang ateng pulote Karbi Anglong arat ke non ko-an ma ke patta kelongtang. Akimi kelongthu abangke un-elo don atum. Akimi kehangthu abangke alak alak kechenangdun un-elo. Itum arat keduk arat atum abangke. Itum sorkar kachari abang aphan ke itum ketoi dun me kopilo. Rat kesung keboi kepajokji aphan. Sitame la klemkle si rat aphan kepasung si klemlong. Patta tame kithi si klemlong, longle tame kithi si klemlong. Lasi alak alak atangka pensi itum puthot longle kechenangdun abangke itum un-elo, lasi longle ke patta kechelong abangke keduk kelang rat atum ke un-elo. Sitame itum constitution abang si dolo, Sixth Schedule along abang si dolo. Je longle ke rat atum ahemphu ke. Rat atum along si do. Rat atum along si do. Tame laso longle kechenangthu abang le chokchelo lake. Ilitum sarpi sarbura iphu iphi alongle aphan si itum laso longle chokche ako chenangthu nangji kosonlo lake. Lasi labang ke chokche laso land policy abang ke lake. Laso na revenue laso ke pu ala a percent kepa-ong lake. Pen ke premium lang kepa-ong lake, lake alak alak itum abang ke puthot patta kechenangji abang ke un-elo lake. Kedotang atum patta tame, annual patta kedo tame don periodic conversion aphan tame un-elo la tame. 20% conversion aphi ke pine premium pine lake un-elo lake. Lasi nelitum pudam ingtung dam ingtung prapjin pen Autonomous Council ahin pen alanglitum isi tame cherai si alangtum la land policy aphan abang ke kecheparai tang land policy abang ke withdraw nangpo prapjin pen. Lahai lo itum demand abang ke. Pen laso aphuthak itum continue lasi awareness program along kaprek kaprek tame itum pini dak.